Tayyib. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahnu min firqah at-tasi'ah fa insyaallah al-yawm sanuqaddim lakum al-bayan fi madatit tauhid bil mawdu' sifatul ma'ani, sifatul hayah, sifatul sam'i wal basari, sifatul karam, wa ma qila fi sifatil idrak, wa bayanu tanzihil Qur'an 'anil huduth. Syukran 'alaikum bil musyahadah. Tayyib. Bismillahirrahmanirrahim. Ana Dimas Fajaryadi wa ana mutakallim al-awwal fi bahsi sifatul hayah lillah. Awalan nanzur ila PPT. Awalan sifatul hayah. Ta'rif sifatul hayah. Al-hayatu hiya sifatun tusahhihu liman qamat bihi al-idrak, wa hadha ta'rif yashmalu al-hayatu al-qadimah al-wajibah lillah wal hayatu al-hadithah wa hiya hayatun ma siwallahi ta'ala minal kainat hayah. Pengertian sifat hayat adalah sifat yang nyata bagi siapa yang dihendaki, dan pengertian itu meliputi kehidupan yang telah lalu wajib bagi Allah, dan kehidupan yang baru atau kehidupan suatu yang baru selain Allah, yaitu siapa? Yaitu makhluk ciptaannya, yaitu manusia. Lalu amma ta'rif sifatul hayah binisbah lillahi ta'ala fahiya sifatun azliyatun qa'imatun bidatihi ta'ala taqtadi sihatal ittisaf binahwil ilmi wal qudrati wa ghairiha minas sifat al wajibah lahu ta'ala. Adapun sifat kehidupan yang dinisbatkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, yaitu sifat yang kekal, yang berdiri dengan zatnya sendiri, yang memerlukan sifat yang baik dengan ilmu yang dan kudrohnya dan lain-lain dari sifat-sifat wajib yang dimiliki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu nastamir dalil sifatul hayah. Awalan ad-dalil al-aqli annahu qad sabata ittisafuhu ta'ala bil ilmi wal qudrah, wa kullu man kana kadzalika tajibu lahu al hayatu fallahu ta'ala tajibu lahu al hayah. Jadi di sini sesungguhnya telah ditetapkan sifat bagi Allah dengan ilmu dan kudrahnya, dan begitupun semua yang ada wajib baginya sifat hidup. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala wajib memiliki sifat hidup. Wa daliluha an-naqli qauluhu ta'ala wa tawakkal 'alal hayyi alladzi la yamutu wasabbih bihamdihi. Ini dalil naqli. Dalil naqli ada dalil yang tertulis di dalam Al-Qur'an, yaitu surat Al-Furqan al-ayah samin wa khamsa wa samanun, yaitu yang artinya, dan bertawakallah kepada Allah yang hidup kekal, yang tidak mati, dan bertasbihlah dengan memujinya. Wa qauluhu subhanah wal hayyu la ilaha illa huwa fad'uhu mukhlishina lahuddin alhamdulillahi rabbil alamin. Quran surat Ghafir 65, yang artinya dialah yang hidup kekal, tidak ada Tuhan selain Allah, maka sembahlah Allah dengan tulus dan ikhlas dan beragama kepadanya. Segala puji bagi Allah, Tuhan seluruh alam. Lalu dari sunnah, tadi kita membahas tentang dalil sifatul hayah, dalil aqli, dalil akal, dan yang kedua dalil naqli, dalil yang tertulis di dalam Al-Quran. Lalu yang ketiga dalil dari as-sunnah, ay
min qawli Rasulillah. Marwahu al-Hakim fil Mustadrik an Anasin ibni Malik radhiyallahu ta'ala anhu qala kunna ma'an nabi fi halaqatin wa rajulun qa'imun yusalli falamma raka'a wa sajjada tashahhada wa da'a faqala fi du'aihi Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamdu la ilaha illa anta badi'us samawat wal ard ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Faqala an-nabi laqad da'a bismillahil a'zam alladhi idza da'a bihi ajaba wa idza su'ila bihi a'ta, yang artinya hadis ini menjelaskan dari Anas bin Malik, semoga Allah meridhoi dia, berkata, dari Anas bin Malik berkata, kami bersama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di dalam perkumpulan, dan ada seorang pria yang berdiri dalam sholatnya, dan ketika dia ruku dan sujud dan tasyahud dan berdoa, lalu dia berkata dalam doanya, ya Allah, aku memohon dengan memujimu, tiada Tuhan selain Engkau, wahai pencipta langit dan bumi, wahai kemuliaan dan kehormatan, wahai yang maha hidup dan maha berdiri sendiri. Lalu Nabi bersabda kepada sahabatnya, sungguh ia telah meminta dengan nama Allah Subhanahu wa ta'ala yang maha agung, yang apabila jika ia memanggil maka ia dipanggil, ia akan menjawab, dan apabila ia meminta maka Allah akan memberinya. Itu adalah dalil dari sunnah, ay min qawli Rasulillah. Lalu lanjut, wa atharul iman bi sifatil hayah. Athar itu pengaruh iman terhadap sifat hayah bagi Allah, dan iman terhadap sifat hayat. Wal iman bi sifatil hayah yu'ta al-insan mustanidan haqiqiyan li imanihi falaysa imanuhu mujarradun li iman bi fikrihi au bisturah, bal imanun bidati ilahun lahu wujudun wa haqqaqa mimma yaj'alul mu'min ya'tamidu wa yatawakkal alaihi fi kulli syu'uni. Dan iman terhadap sifat hayat bagi Allah itu memberikan sandaran, yang kita lihat mustanidan hakikian li imanihi, yang nyata kepada makhluk terhadap keimanannya, bukan hanya iman yang semata-mata berdasarkan pikiran atau cerita-cerita terdahulu, akan tetapi iman terhadap zat Allah yang mana itu ada wujudnya yang benar adanya dari apa yang menjadikan seorang beriman, lalu berpegang teguh dan berserah diri padanya dari apa yang ia hendaki. Wa syukran hadza bayan minni wa sayastamir al-mutaqaddim al-akhar fi bayanin ba'dah. Bismillahirrahmanirrahim. Sa'astamir ila al-mabhath at-tali, yani an sifatillah al-basar. Al-basar yata'allaq ma'a sifatillah, yani as-sam'u, wal basaru aydan yata'allaq bi kulli mawjud al-an, yani qala al-ulama al-ash'ari Allah yani al-qadim wa ba'dahu yani al-hadith. Wa fi kitab Jawhar at-Tauhid يعني البصر يتعلق بالمبصرة والسمع يتعلق بالمسموع. والعلماء المتأخرون قال المبصرة والمسموع يعني كل موجود الآن. Bismillahirrahmanirrahim. طيب أنا إيد الأكبر.
إن شاء الله في هذه الفرصة الثمينة سأبين أو سأشرح لكم عن صفة السمع لله تعالى. كما عرفنا أن الله سبحانه وتعالى له صفة السمع كما بين الله في القرآن الكريم في كثير من الآيات، منها في سورة بني إسرائيل الآية الأولى في آخر الآية، يعني قال الله تعالى إنه هو السميع البصير. وفي الآية الأخرى قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى، يعني في سورة طه الآية 46. قال الله تعالى لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى. ومنها قال الله تعالى لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. لقد سمع، هذه الآية في سورة آل عمران الآية 181. ومنها فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير. فهذه الآيات بعض الآيات من الكتاب التي تدل على أن الله سبحانه وتعالى له صفة السمع. أما معنى السمع في اللغة يعني إدراك المسموع وإن خفى. Adapun maknanya sam' dalam lugah itu adalah idrakul masmu', sampainya al-masmu' sesuatu yang bisa didengar itu wa in khafa, sekalipun itu kecil. Jadi bisa terdengarnya sesuatu itu sekalipun kecil. Wa amma ma'na as-sami' aw as-sam'i fil istilah. Adapun di sini makna sami' atau sama' di sini adalah fil istilah, menurut istilah, yakni yang berkaitan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sifatnya Allah Subhanahu wa ta'ala alladzi yasma'u jami'al aswat, yaitu yang mendengarkan segala aswat, suara. Adapun sifat as-sama' itu, sam'un itu wa huwa sifatun azaliyatun qa'imatun bidzatihi ta'ala. Adapun sifat sama itu adalah sifat yang ada dari dahulu dan dahulu, qa'imah bidzatihi ta'ala, yang tidak berpermulaan, sebagaimana kita meyakini bahwasanya Allah Subhanahu wa taala itu qadim, maka sifatnya ini juga itu telah ada dengan qadimnya Allah Subhanahu wa taala. Karena kalau kita mengatakan bahwasanya sifat sama itu adanya belakangan, maka sebelum adanya sifat sama itu berarti Allah itu tuli, dan mustahil bagi Allah itu memiliki sifat tuli. Makanya itu adalah as-sama itu sifatun azaliyatun qa'imah bidzatihi ta'ala, sifat yang telah ada dari dahulu dan dahulu kalas, yang tidak berpermulaan. Tata'allaqu bil masmu'ati aw bil mawjudat, yang berkaitan dengan al masmu'at atau al mawjudat, segala berkaitan dengan sesuatu yang bisa didengar atau segala sesuatu yang al mawjudat yang ada. Walakin ikhtalafa al mutakallimuna fima yata'allaqu bis sifatis sam'i. Kan tetapi ulama al mutakallimun, ulama-ulama kalam itu berbeda terhadap apa yang berkaitan dengan sifat sama'nya Allah Subhanahu wa ta'ala. Fa ba'dul ulama dhahaba ila annaha tata'allaqu bi aswatin faqat. Sebagian ulama itu berpendapat bahwasanya hanya sifat sama'nya Allah itu hanya berkaitan dengan al-masmu'at faqat, sesuatu yang didengarkan saja, ai al-aswat faqat, yaitu suara-suara faqat. Amma baqiyatul mawjudat tata'allaqu biha sifatun ukhra. Wa qala ba'dhum tata'allaqu bil mawjudat ay bil aswati wa ghairiha. Adapun pendapat yang kedua, pandangan yang kedua, yaitu sifat sama'nya Allah itu berkaitan dengan bil mawjudat, segala sesuatu yang ada, ay bil aswati wa ghairiha kadzati, yaitu kadzawat, yaitu berkaitan dengan suara, wa ghairiha, dan selainnya, misalnya zat.
Itu. Terlepas dari perbedaan pendapat ma yata'allaku bi sifatis sam'i lillah, yang bagi annat tambihalah, yang patut kita garis bawahi adalah anna hadhihi sifah sawa'un ta'allaqat bil masmu'at aw bil mawjudat takhtalifu 'anis sam'i fil makhluqat. Yaitu sawa'un ta'allaqat bil masmu'at, sama adanya berkaitan dengan segala sesuatu yang didengar ataukah segala sesuatu yang ada itu, maka yang harus kita yakini adalah takhtalifu 'anis sam'i fil makhluqat. Pendengaran sifat sama'nya Allah Subhanahu wa taala itu takhtalif, berbeda dari sifat sama'nya atau pendengaran al-makhluqat, makhluk. Kenapa? Karena sifat makhluk itu, sifat sama'nya makhluk itu membutuhkan kepada komponen-komponen dalam pendengaran. Misalnya alat dalam mendengar, yaitu telinga, berupa daun telinga, terus gendang telinga dan segala komponen telinga, dan juga harus ada udara yang mengantarkan suara itu sendiri, terus gelombang dari suara itu sendiri. Maka itu yang dibutuhkan bagi al-makhluk. Amma sifatus sam'i fi haqqillahi ta'ala fala tahtaju ila syai'in min dhalik. Adapun sifat sama'nya Allah Subhanahu wa taala tidak membutuhkan sedikit pun dari hal itu. Kenapa? Karena anna Allah munazzahun an musyabahati khalqihi. Allah Subhanahu wa taala itu berbeda, disucikan dari persamaan dari makhluknya. Wa yadrikul masmu'at biduni wasa'id li'annahu ghaniyun anha wal wasa'id dalilul ihtiyajil wal iftiqari. Itu sedikit tentang sifat as-sama'. Summa nastamir ila al-mabhas ba'dah, yaitu yakni tariqu subuti sifatis sam'i. Bagaimana kita itu menetapkan sifat sama'nya Allah Subhanahu wa taala. Hunaka ba'du sifat la yumkinu al-istidlalu ala annaha lillahi ta'ala bitariqatil aqli awwalan, bal la budda min wurudi asy-syar'i awwalan bi thubutiha lahu ta'ala, wa la yastahilu 'inda al-aqli thubutiha lahu 'azza wa jalla, wa hiya sifatus sam'i wal basari wal kalam. Yani sifat as-sam' wal basar wal kalam hiya la budda min wurudi asy-syar'i awwalan bi thubutiha lillahi ta'ala, fatudriku idrakan tamman la ala tariqi at-takhayyul wa at-tawahhum wa la ala tariqi ta'assurin hasah wa wusuli hawa. Dan fatudriku idrakan tamman, Allah Subhanahu wa taala itu menjangkau segala sesuatu itu, menjangkau melalui pendengarannya itu, sifat sama'nya idrakan tamman, dengan jangkauan yang sempurna. Insyaallah sifat al-idrak ini akan dijelaskan juga oleh akhina al-aziz, akhina al-karim Abdul Aziz. Sifat idrak lillahi ta'ala akan dijelaskan oleh Abdul Aziz. Di sini Allah Subhanahu wa taala itu menjangkau dengan idrakan taman, dengan jangkauan yang sempurna. La ala tariqit takhayyul wa tawahhum, bukan melalui tariqah atau perantara menghayal atau cuman membayangkan wa tawahhum dan sangkaan. Jadi idrakan taman itu kalau kita melakukannya melalui takhayyul atau mengkhayal atau tawahum atau melalui sangkaan saja, itu kan memungkinkan terjadinya sebuah kesalahan. Jadi Allah itu idrakan taman. Wala ala tariqi ta'assuri hasah, dan bukan pula melalui perantara hasah, indra, melalui perantara indra, yakni indra pendengaran, yaitu telinga. Karena telinga kalau misalnya ada penghalangnya, maka tidak terjadi pendengaran itu. Maka di sini idrakan taman, tidak melalui panca indera, wa wusuli hawa, dan bukan pula melalui
udara yang mengantarkan suara itu. Jadi fatudriku Allahu idrakan taman. Allah menjangkau semuanya itu, menjangkau melalui sifat sama'nya itu dengan idrakan taman, dengan jangkauan yang sempurna. Fasam'uhu ta'ala laysa bisyartin adamil bu'di jiddan wa adamil sirri jiddan. Adapun fasam'uhu ta'ala, sifat sama'nya Allah ta'ala itu laysa bisyartin, tidak memiliki syarat. Misal syartu adamil bu'di jiddan, syaratnya itu tidak boleh terlalu jauh, suara itu tidak boleh terlalu jauh. Wa adamus sirri jiddan, dan suara itu terlalu kecil. Umpamanya kita ini al-makhluk, pada frekuensi misalnya sekian sampai sekian, frekuensi kecilnya itu kita tidak bisa mendengarnya. Ada pula frekuensi sekian sampai sekian itu, itulah batas pendengaran kita. Adapun frekuensi di atasnya itu kita tidak bisa lagi mendengarnya. Itu ada musir jiddan. Makanya Allah Subhanahu wa taala itu tidak membutuhkan syarat-syarat apapun. Sekalipun suara itu jauh, sekalipun suara itu frekuensinya besar atau kecil, maka Allah Subhanahu wa taala itu tidak membutuhkan syarat-syarat itu untuk sifat sama'nya. Wa basaruna innama yata'allaqu 'adatan bi ba'dil mawjudat wa huwa al-ajsamu alwanuha wa harakatuha wa sukunuha bi syartin ay yakuna al-mar'iyyu fi jihatil amami wa alla yakuna ba'idan jiddan wala qariban jiddan. Jadi ini pembahasannya masuk ke sifat basar. Adapun penglihatan kita itu berkaitan dengan adah bi ba'dil mawjudat. Berkaitan dengan sesuatu yang maujud, yang kelihatan. Wa huwa al-ajsam, yaitu jismun atau nyata, jism, badan. Wa alwanuha, warna, wa harakatuha sukuna bi syartin. Jadi penglihatan kita itu memiliki syarat ayyakunal mar'i fi jihatil amam. Hendaknya sesuatu yang kita lihat itu berada di depan kita. Wa alla yakuna ba'idan jiddan, tidak boleh terlalu jauh dari kita, karena kalau terlalu jauh bisa-bisa yang kita lihat itu akan tidak nampak. Wala qariban jiddan, dan tidak pula di depan mata kita, dekat, sangat dekat dengan mata kita. Karena itu ini Allah jadi penglihatan manusia itu seperti demikian. Akan tetapi penglihatan Allah Ta'ala itu berbeda dari penglihatan kita. Wa hadza li'anna sam'ahu ta'ala sifatun min sifatihi. Hal ini dikarenakan pendengaran sifat sama'nya Allah Subhanahu wa taala itu adalah, sama'nya Allah itu adalah sifatun min sifati, adalah salah satu sifat dari sifat-sifatnya Allah Subhanahu wa taala. Wa laisa aduwan minhu kama yatawahhama al-mujassimah. Dan bukan merupakan anggota badan atau anggota tubuh kama yatawahhama al-mujassimah, sebagaimana yang dibayangkan oleh kelompok al-mujassimah. Jadi mujassimah itu adalah yang menjisimkan Allah Subhanahu wa taala. Misalnya Allah itu yadullahi fawqa aydihim, Allah memiliki tangan, akan tetapi tangannya Allah itu berbeda dengan tangannya makhluknya. Jadi itu kelompok mujassimah. Berarti kalau sifat sama, berarti Allah Subhanahu wa taala itu memiliki telinga, akan tetapi telinganya Allah itu berbeda dengan telinga makhluknya. Akan tetapi nahnu al-asy'ariyun, Asy'ariyah, annana meyakini bahwasanya sama itu adalah sifatun min sifatihi ta'ala. Kalau kelompok lain misalnya Mu'tazilah itu menolak sifat sama dan sifat basar itu, karena mereka itu memasukkan sama dan basar itu ke dalam sifat ilmun. Karena Allah Subhanahu wa taala itu memiliki sifat ilmun yang maha mengetahui, maka sama dan basarnya itu sudah masuk ke sifat ilmunya Allah. Mungkin hada minni, nastamir insyaallah sa tashrah lakum ukhtuna al-mutakallimah ba'di, yani ukhtuna Lu'lu Karenina. طيب نستمر
في مبحث الكلام. صفة الكلام من الصفات التي كانت مثار خلاف كبير بين المتكلمين، وربما كانت هذه المسألة أشهر مسائل العلم لكثرة ما وقع فيها، مثل فتنة خلق القرآن التي وقعت في عهد المأمون، وصار يمتحن الناس في هذه المقولة حتى أخذت خيرا كبيرا من الجدال الدائر بين العلماء المسلمين، وأصبح لهذه القضية بعد سياسي شؤون القائمين على الحكم. Jadi pertentangan atau perdebatan sengit tentang sifat kalamnya Allah ini udah terjadi sejak lama di kalangan para ahli kalam. Ini merupakan salah satu masalah yang paling populer yang sering terjadi di zaman dulu, hingga muncul fitnah penciptaan Al-Quran pada zaman Al-Ma'mun, atau fitnah bahwa Al-Quran itu adalah makhluk pada zaman Al-Ma'mun. Dan ini tentunya menguji manusia melalui perkataan ini bahwa Al-Quran itu adalah makhluk atau bukan, menguji ketauhidan setiap muslim, hingga akhirnya mereka banyak berdebat di kalangan ulama muslim, hingga akhirnya pun masuk ke dalam ranah politik dan menjadi ajaran negara pada saat itu. Lalu selanjutnya dalam masalah ini terdapat beberapa pandangan dari ahli kalam. Di antaranya ada Ra'yul Mu'tazilah wal Hanabilah. Mu'tazilah ini mengatakan bahwa innahu hadithun wa qaimun bi ghairi dzatihi. Jadi kalam itu baru dan tidak muncul bersamaan dengan zat Allah Subhanahu wa taala. Bahwasannya annahu yakhluqul kalam fi ghairihi minal mawjudat. Jadi mereka berkeyakinan bahwa kalam itu sendiri Allah yang menciptakan, begitu. Wa qalatil Hanabilah, dan ada pendapat Hanabilah yang mengatakan bahwa inna hadhil huruf wal kalimat qadimah qaimatun bidzatillahi ta'ala wa tabi'atun al iradatihi wa qudratihi, ay anna Allah ta'ala bi wajdiha fi dzatihi ba'da an lam takun mawjudah wa hiya hadithatun syakhsun qadimatun naw, ay inna kulla kalimah minha hadithatun wa ma jinsul kalam fahuwa qadim. Nah, beberapa dari golongan Hanabilah ini mengatakan bahwa kalimat yang muncul itu adalah haditsah atau baru, dan sedangkan jenis-jenis perkataannya itu adalah qadim. Lianna Allah yatakallam idza syaa, karena Allah berkata ketika yang menghendakinya. Kemudian ada pendapat dari golongan Al-Karamiyah. Mereka melihat bahwasannya wa haula'i yarawna anna mafhumu kalamullah qudratihi 'ala takallum wa huwa qimah bihadhihi al-ma'na li'annahu raji' ila al-qudrah. Amma al-muntazimu min hurufi wa aswat fa huwa hadith wa summiya qawlan la kalaman wa huwa qaimun bi dzatillahi ta'ala wa kalamuhum hadza lam yastanid ila dalil sawa'in fi tafarruqihi bainal qawli wal kalam. Jadi Allah itu memiliki kemampuan untuk berbicara, wa huwa qimu bi hadzal ma'na li'annahu raji' ila al-qudrah. Amal muntazzimu min hurufi wa aswat, dalam huruf dan suara ini adalah baru dan dinamakan qaul, bukan kalam. Wa huwa qaimun bi dzatillahi ta'ala wa kalamuhum hadza
dan perkataan mereka ini tidak disandarkan kepada dalil. Lalu berpindah ke perspektif Asy'ari tentang kalam ini, yaitu yara ahlus sunnah al-kalam fil lughal arabiyyah yutlaqu ala ma'nain. Al-awwal al-alfaz al-mu'abbarah 'anil ma'na al-qa'im bin nafs. Jadi adalah lafaz yang maknanya itu terbangun atau tersusun dari si nafs itu sendiri. Wa yuqalu lahu kalam fasih wa kalamun wadih wa huwa al-ma'ruf bil kalamil lafzi. Jadi memang ada perkataan yang fasih dan ada perkataan yang jelas. Wa huwa hadithun, itu tuh baru, yakhluquhullahu ta'ala fi ghairihi. Allah menciptakan kalam itu, kalam yang fasih dan kalam yang wadih itu pada makhluknya. Atsani al-ma'na an-nafsi wa huwa al-ma'na al-qa'im bin nafs. Itu makna yang terbangun dari zatnya itu. Alladzi man syanahu an yu'abbaru anhu bil alfaz. Wa minhu qaulul akhtal innal kalam la fil fawaid wa innama ja'alul lisan 'ala al-fawaidi dailan wa hadzal ma'na an-nafsi tathbutuhu Allah ta'ala wa huwa qadim qa'imun bi dzatihi ta'ala. Jadi inilah pendapat yang benar, yaitu bahwasannya lafaz di sini sebagai makna an-nafsi yang tetap pada zat Allah dan muncul bersamaan dengan munculnya zat Allah itu sendiri. Jadi Allah tidak menciptakan kalam itu seperti yang Allah ciptakan pada makhluknya. Taib, mungkin hadza minni, syukran. Bismillahirrahmanirrahim. Astamirul bayan ilal mabhas ba'dahu. Al-mabhas fi al-khilaf fi sifatil idrak wa hadisu an bayani tanzihil Qur'an anil hudus. Awalan al-khilaf fi sifatil idrak. Makna al-idrak fi haqqil hadis tasawwuru haqiqati syai'il mudrak indal mudrik. Idan al-idrak hada as-surah inda mudrik, inda man fa'al al-idrak an ma fa'alahu. Hada huwa al-idrak. Amma al-idrak fi haqqillahi ta'ala inda man asbatahu huwa sifatun qa'imatun bidatihi ta'ala yudraku bihal malmusat ay ma yulmasu minal abdan wal mashmumat ay ma yushammu minar raihat fil fam minar raihat fil anf wal madzuqat ay ma yudhaqu bihal lisan min ghairi ittisali bi mahalliha allati hiyal ajsam wala tatbiqa bi kayfiyatiha. Ay al-mafhum huna laisa bil ajsam wala takyif, laisa hunaka ajsam. Ay kusarul kalam al-idrak huwa sifatun zaidah 'ala al-ilmi wa sam'i wal basar. Hada. Dan al-idrak fi haqqillah ta'ala huwa al-idrak kusarul kalam al-idrak huwa sifatun zaidah 'ala al-ilmi wa sam'i wal basar. Hakada. Ikhtalafa fi isbatiha wa adamihi ila salasati aqwal. Awalan isbatu sifatil idrak, saniyan laisa hunaka sifatun tusamma bi sifatil idrak, salisan at-tawaqquf fi hadil mas'alah. Hakada. Al-ulama yakhtalif. Isbatu sifatil idrak hada mimman qala annal idrak mimman qala isbatu sifatil idrak huwa al-qadi al-baqilani wa imamul haramain wa ghairuhuma
dalilu isbatihi fi hadis sifah hujjatan. Dan liman asbata sifatul idrak ladaihi hujjatan. Awalan takriru hadis sifati kamal. Lima wa kullu kamalin yajibu isbatuhu lillahi ta'ala wa illa lattasafa bididdiha wa huwa naqsun wa naqsu muhal fi haqqi ta'ala. Hada hiya hujjah al-ula. Lianna labudda min Allah ta'ala ayyakuna ayattasifa bikamal wa illam yattasif bikamal lattasafa bididdiha wa huwa naqsu adiddu minal kamal an-naqsu illam yattasif fillahi ta'ala al-kamal fattasafa Allahu bin naqsi wa naqsu muhal fi haqqi ta'ala. Hakada la'alla al-murad hakada. Wal hujjah saniyah anna al-idrak yakunu bi sifatin khassah ghairu sifatil ilmi fala tughni anha sifatul ilmi kama anna sifatul ilmi ghairu sifatai sam'i wal basar allataini akhbarallahu anhuma fi kitabihil karim. Al-hujjah saniyah kaunul idrak sifatan khassatan ghairu sifatil ilmi wal basar was sam'i. Limadha? Lianna sifatal ilmi lianna kama huwa sifatul ilmi takunu sifatul ilmi ghairu sifatayil sam'i wal basar fakadzalika rubbama yakunu hunaka sifah al-ukhra wa hiya sifatul idrak. Hakada huma minal hujaj allati alqaha liman asbata sifatul idrak. Saniyan liman lam yusbit hadhihi sifah wa dalil ala dalika liman qala laysa hunaka sifatu sama sifatul idrak hunaka dalilani kadzalika ad-dalilul aqli kulluha tab'an. Awalan annahu law sabata dalika la lazamat tisalul mudrak li hadhil umur bisyai'. Law sabata dalika la lazamat tisalul mudrik li hadhil umur bisyai'il mudrak wa huwa mustahil lianna dalika tashbihum wahi bi khalqihi. Hada awalan. Saniyan wali anna ihatatal ilmi bi muta'allaqatiha kafiyatun an isbatiha wa kama lam yathbut biha dalil minas sam'i illa anna ayatan la tudrikul absar ta'ti bi ma'nal ilmi lila lam yastadil bitilkal ayah falan nasbutuha. Ad-dalilul awwal law sabata dalika fala budda minallahi ayattasila bisyai'il mudrak kama ittasola bihi makhluqat. Fahada dalilun ala tashbihillahi bil makhluqat. Fahada muhal la yuzu tashbihum wa ta'ala bil makhluqat. Wa ma dalis asani fa idza sabata hada sifah fala budda hunaka ad-dalilun naqli wa nahnu na'lam laisa hunaka ad-dalilul naqli yathbutu hadhihi sifah illa ayah a'udzu billahi minasyaitonir rajim la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Lakin hadil ayah ta'ti bi ma'nal ilmi. Salisan at-tawaqquf fil mas'alah. Fala naqulu bi thubutiha kal qaulil awal wala bi nafyiha kal qaulis tsani. Wa dalika li annahu wa illam yarid itlaqus syar'i lakinnahu kamal fala nasbutuhu wala nunfih kama anna dalil al-aqli ala itsbatis sifah dhaif. Fa innahu la yalzamu min kauniha kamalan fi haqqil hadis kaunuha kamalan fi haqqil qadim wa hadzal qawlu aslam wa asah min al-awwalain. Asahul qaul al-hujjah al-qaulu salis wa huwa at-tawaqquf fi hadhil mas'alah la naqulu bi subutiha wala bi nafiha ma anna hunaka laysa hunaka syara' li itsbati hadhihi sifah wa
min ad-dalil an-naqli amma isbatu hadis sifah fi dalil bi wujudi dalil al-aqli dhaif ad-dalil al-aqli dhaif indana hakada rubama wa sababul ikhtilaf fi hadis sifah al-khilaf al-madhkur fi sifatil idrak mabniyun 'ala al-khilaf fi dalili subuti sifatil kalam was sam'i wal basar huwa asy-syar'u faqat aw tathbutu bi dalil aqli ibtida. Hakada al-khilaf hakada faman athbata hadhihi sifah bi dalil aqli faqat nafa sifatul idrak haitsu lam yarid nassun yadullu ala subutiha. La'alla sababul ikhtilaf qasarul kalam idza kana subutu sifat al-kalam wasam wal basar yakfi bil aql fa isbatu sifatil idrak maqbul. Wa idza kana subutu sifatil kalam wasam wal basar mina subutu bi wujudi dalil naqli wal bi wujudi dalil naqli wa dalilul aqli fala yathbutu sifatul idrak. Enggak ada. Taib nastamir ila bayani tanzil Quran anil hudus. Dzakara Abu Hanifah bahsan khassan fi hadha syai'i fi kitab al-mansub ilaihi wa huwa al-fiqhul akbar. Qala Abu Hanifah Nu'man bin Sabit rahimahullahu ta'ala wal Qur'an fil masahif maktubun wa fil qulubi mahfudun wa 'alal alsini makru'un wa 'alan nabi alaihi wa alihi wa sallama munazzal wa lafduna bil Qur'an makhluqun wa kitabatuna wa qira'atuna lahu makhluqun. Idan qala Abu Hanifah talaffuduna bil Qur'an wa kitabatuna wa qira'atuna kulluha makhluqun lakin al-Qur'anu nafsuhu laisa makhluqan. Hakada. Wa ma dzakara Allah Ta'ala fil Qur'an. Falam summa yastamiru Abu Hanifah wa nahnu natakallamu bil alat wal huruf wa Allah yatakallam bila alatin wala harfin wal huruf makhluqatun wa kalamu Allah Ta'ala ghairu makhluq. Ida kulluha al-huruf wal kitabah allati tusa'iduna fi qira'atil Qur'an kulluha makhluqatun kulluha al-alat kulluha ka'alatin lana fi fahmi al-Qur'an. Summa yusarrihu hakada bayanu tanzil Qur'an biqaulihi fasu'al fayati as-su'al halil Qur'an min makhluqatillah hunaka qaulan li ijabati tilkal mas'alah wa li isbati kaunihi kalamullah wa laysa makhluq awalan qala al-imam al-aqdam Abu Hanifah kadalika Abu Hanifah yaqul fi kitabil wasiyah nukirru bi anna al-Qur'an kalamullah ta'ala wa wahyuhu wa tanziluhu wa sifatuhu la huwa bihasbil mafhumid dihni wala ghairahu ay la huwa bihasbi al-wujudil khariji bal huwa sifatuhu ta'ala wal huwa sifatuhu ala tahqiqi maktubun fil masahih makru'un bil alsin mafudun fi suddi ghairu halin fiha wal huruf wal harakat wal qahid ay al waraq wal kitabah kulluha makhluqatun li'annaha af'alul ibad kama marra al bayan qablahu wa kalamullahi subhanahu wa ta'ala ghairul makhluq li'anna al-kitaba wal huruf wal kalimat wal ayat kulluha alatul Qur'an lihajatil ibad ilaiha wa kalamullahi ta'ala qa'imun bi dzatihi hakada hada li thubuti anna al-Qur'an laysa makhluq bal innama huwa kalamullahi wa sifatuhu. Summa saniyan kalamul Imam Abdul Aziz Al-Makki fil hiwar ma'a Bashir Mar'isi baina yadayil ma'mun. Idan na'lam anna fi zamani ma'mun fitnatu
fitnatu khulqil Qur'an al-masyhur fi zamanil Ma'mun. Hatta kilah inna al-Ma'mun min min maliki ad-daulah al-Abbasiyah yusjinu liman la yuwafiq hadar ra'i, liman la yuwafiq hadal mafhum. Wa mimman kana masjunan huwa al-Imam Ahmad ibn Hanbal li'annahu la yuwafiq jaziman bi anna al-Qur'an makhluk. Hakada. Idan hunaka kila innal Imam Abdul Aziz Al-Makki mada yatahawar ma'a Bashir al-Mar'isi baina yadil Ma'mun li isbati kaunil Qur'an makhluk amla. Faba'da ayyukirra bashar bi khuluqil Qur'an qala Abdul Aziz in qala khalaqa kalamahu ta'ala fi nafsihi fahadha muhal li'anna Allah la yakunu mahallan lil hawadith wa la yakunu minhu syai'un makhluqan. Wa in qala khalaqahu fi ghairihi fayalzamuhu fi an-nazri wal qiyasi anna kalama khalaqahu Allahu fi ghairihi fahuwa kalamuhu. Wa in qala khalaqahu qa'iman bi nafsi wa dhatihi fahadha muhal li'anna al-kalam la yakunu illa min mutakallim kama la takunul iradah illa min murid walal ilmah illa min alim wala yaqilu kullu kalamu qa'imun bi nafsi yatakallamu bi dhatihi. Falamma istahala min hadhihi al-jihad ayyakuna makhluqan alima anna al-Qur'an sifatullah. Idan fi hadha al-hiwar nuthbitu Abdul Aziz Al-Makki bi anna al-Qur'an huwa kalamullah bi ilqa'i salah satu as'ilah. Hakada. Rubama hada minni. Syukran kasiran wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tayyib. Syukran ala ihtimamikum wa sima'atikum wa musyahadatikum. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.